Naprzód, naprzód, naprzód. No idziemy, idziemy. Idziemy. Roxita, zlituj się. Buniu, co ty robisz? Naprzód, naprzód. Chodźcie, chodźcie. Dzień dobry. Naprzód, go. No, naprzód, naprzód, naprzód. O Jezus Maria. Naprzód. Tłuściochy. Tak, woda, woda. Chodźcie. Na górę. Na górę, już. To cudo, cudo. Naprzód. Naprzód, naprzód. Naprzód, naprzód. No, dajesz. Dawaj. Dawaj. Dziura robię. Lalka, Roxy, fe. Nie robimy dziur. Naprzód. Chodź malutka. Chodź maleństwo, chodź. Co do pola posadziłeś? Naprzód. Naprzód. Lalka, poczekaj. Dzień dobry. Idą diabeły. Cześć diabole. Naprzód. Lalka! Oddawaj dziecko. Jak ty tam spędziła z nią? No, a mała gdzie? Chodź malutka, chodź, chodź, chodź. Nie widać cię tam, wiesz? Chodź. Kupa. Ślicznie. No. Och. Chodź. Oj. Bum, panda. Oj. Lalka, wracaj tu. Dawaj tu. Tu, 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 tu. Dawać tu. Czemu masz mokrą głowę? Gdzieś ty wlazł już? Dawaj, Mirson. Diable ty mały, tasmański. Żółte listki masz. Lalka! No gdzie idziesz? Poszedł sobie. Kwiatek dobry. Miam, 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 miam. Zjadł. O, jasne, jasne. A dziewczynko. Dawaj tu. Dawaj tu do. Dawaj tu. Boniu. Dawaj. Bark. Chodź, czarna główko moja. Cześć. O Jezus Maria. Bojowe tak jesteście. Cudo! A ty gdzie? Chodź tutaj. Cudo! Dawaj, odrzutowcy. Chodźcie tu. Dawaj! Cześć, poszły. Cudo, nie rozpędzaj się. Cudo! No co? Cudo! Chodź tu. Dzień dobry. Cudo! Hamuj na chwilę. Moment, tak? Chwila spokoju. Cudo! To jest czubek. Przestań. O Jezu! Poszła.
i gdzie tam leziecie? Dzień dobry. Jaka ty jesteś złośliwa, mała suka. No wy co? Cudo! Kilometry wyrabia, cześć. Lalka! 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 Chodź tu. Chodź do mnie. Lalka. Lalka. Dzień dobry. Chodźcie tu, dziewczynki. Cześć. No chodź do mnie, chodź, chodź, chodź. Zajczyk mały. Lalka! Lalka! Chodź tu do mnie. Lalka! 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 Ty musisz te dziury tam robić? Musisz? Musisz? Co? Lalka! Nie. Masz grubego przytul, bo mu smutno. Lalka! Mirabela! Widzicie? Chodźcie tu, gumbasy. Mirabela! A wy jesteście mundzioły, no? Chodź. Panda. Woo! Mira. Mirabela. Odpatyczkuj się. Panda. Mirka. Panda. Panda. Dzień dobry. Gdzie biały? Dajcie biały. Chodź, mordeczka. Juuu, cześć. Malutko oczywiście idzie. Mirabela. Jezus Maria, jaka ona jest agresywna. Czarny diabeł? No. Och, co ty robisz? Cudo, wróć tu. Co malutkie? Poszły. Tu. Hau! Oj, ty, mój ty. Co? Nie podoba ci się już? Boże, jaki jestem zły. Cześć. Oj. Ty, mały gadatliwy. O, głupawka. Nie, pach. Nie ma głupawki. Koniec. A ty co? Ale mokrą masz głowę. Weź ty w las. Diabole mały ty mój. Diabole mój mały. Biegaj. Tak jak gruby. Mirabela! Chodź tu. Cudo! Wyluzuj. No i poszedłem, ale się zgubiłem. Znowu idziesz do mnie? Ci, mały diabełek. Nie, Boże. Panda.
Panda! Przestańcie, bo ja wam łeb dam zaraz. I tak ty jesteś na pewno. No, cześć. Mira! Gdzie leziesz za nią? Cudo! Co ty robisz? Cudo! Kurde, musisz te dziury robić. Mira! O, tam jest, dobra. Już się robale zaczynają. Dzień dobry. Odezwałam się, co? O, zaczyna padać. Chodźcie. Idziemy. Lalka, Mira, panda. Lalka. Lalka. No właśnie, chodź tutaj. Roxy. Roxy. Dawaj. Idziemy. Buniu. Chodź. Dawać. Idziemy naprzód. Już. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tu. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodźcie, bo padać zaczyna. No idziemy, idziemy. Chodź, maleństwo. No idziemy, idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Dawaj tu. Buniu! Naprzód. O. Naprzód, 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 na dół. Już, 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 już. Siu. Dawaj. Oj. Popatrz, to już umiesz. Gamoń się będzie dusił. Łapę trzeba postawić tam. No. Idziemy. Chodźcie. Już. Oj. Naprzód. Dziuch, dziuch, dziuch.